Oh, nice. Oh. Nice. Okay. Wala, hila. Sige, tanda mo. Kapot the tires. Gas! Gas, gas, gas! Nice. Ras. Straight. Okay. Dampo ng konti. Yan. Nice. You know? Yes. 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 Nice. Wheelbase gamit yung paglabangan One, one. Gas, gas, gas! Wow, monster race. Oh, good sound. Banat! Banat! Okay! Diretso lang! Okay, diretso lang! Straight, dito ka, dito ka, dito. Dito sa... Late, late. Nag-stop ka. Bam! Late. Atras, i-reposition mo. Dapat paganon mo yung front mo para hindi yung diff yung tatamaan. Dito ng konti. Yan. Bump! Gas, gas! Yan. Nice! Straight mo steering. Straight, straight, straight. Oh, shucks, nice. Ayos yung traction ha. Parang nakalak. Okay. Ano? Gumagana naman. Okay. Sige lang. Bump, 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 bump! Nice.
Kasada si Mabog? Ano? Kasanang kuya. Atras mo ano? Atras. Break. Hindi ko makakano, mabanda ng Gen 5. Nice. Okay, stop. Nice. Tama ulit siguro yan. I-caping mo dito. Sabik dito, sabi na. Todo. Hop. Hop. Atras mo. Atras ulit bro. 1 foot lang, 1 foot. Hop. Sige ba? Sige lang. Dito. Okay, ganyan lang. Dito. Atras. Bump. Oh shit, kinaulan ng tao. Bump lang. Sige, atras mo lang. Tigis mo lang. Okay, ganyan lang. Bump. Ganyan lang. Stop. Stop. Konting atras. Stop. Atras. Atras ng konti, mga half a foot, 6 inch lang. 6 inch. 6 inch. Okay, good. Bump. Woo! Nice one. Tinesting ko yung sasakyan mo ah. Sold. Protection mo. Sige lang, slow ka lang, slow. Sige, slow. Sige lang. Tapos dito, left side mo, left side. Huwag masyado. Slow. Good. Sige, straight. Slow. Right na konti. Sige. Oh, ganda ng flex. Straight. Yeah. Oh. Slow. Yeah. Good. Slow. Left side. Ay, dito, right side. Slow. Yeah. Yeah. Good. Slow. Nice. Oh. Good. Slow. Sak. Oh, nice. Oh, sinama mo pa yung bato. Sige, basta lang. Sige. Bawi. Sige, bawi.
Sige lang, basta lang. Bawi, bawi, bawi. Tumama kayo, Jay kayo, Manong. Wala ng preno. Ha? Nawala yung preno. Nawala ang preno? Hindi naman, dumulas eh. Mulas. Atras. Basag ba? Basag. Bumper. Wait lang, wait lang. Straight mo lang, straight mo. Straight mo, Manubela. Atras. Sige, dito yung ano. Itoy. Sige. Sige, bawi. Slow. Okay, good. Bawi, slow. Slow. Okay, straight. Okay, next, load. Sige. Huwag masyado. Sige, ganyan lang. Slow lang, slow. Straight. Slow. Konti lang doon. Sige. Doon pa, Rod. Doon pa. Sige lang. Okay, good. Straight. Dito ka ng konti. Okay. Naka ano ka ba? Naka first gear ka sa ano? Lower speed. Sige lang, ganyan lang. Slow ka lang, slow. Oning! Good. Right side. Okay, next. Sige lang, ganyan lang. Sige, baba ka pa kami. Baba ka para, isagad mo. Sige lang, G. Sige lang. Slow lang, slow. Sige lang. Sige. Sige lang. Okay, malayo ka dito. Bawi. Sige lang. Whoa! Straight lang, sir. Straight lang. Sige lang. Slow ka lang, slow. Okay, right Huwag ka kang ng konti. mag-alala kasi maganda yung flex mo dito sa likod. Right ka ng konti. Okay, sakto. One. Okay, next. Sweeper. Sige lang. Sige, straight lang. Sige lang. Patayo. Magagamit natin yung slider Magagamit natin slider mo. Hindi. Sige, slow lang, slow. Right. Okay, next. Right. Sige lang. Sige. Sagad, Slow lang. Atras ah. Slow, sige lang. Oh, slow. Wala ng preno. Ha? Nawala yung preno. Nawala ang preno? Hindi naman, dumulas eh. Mulas. Atras.
Basag ba? Basag. Bumper. Wait lang, wait lang. Straight mo lang, straight mo. Straight mo, Manubela. Press. Wala. Tumudulas, tumudulas. Sabi mo pa ganun. Sige, press. Tatabaan ko na yata yung Hindi, okay lang. Wala na eh. Straight mo na lang, straight mo. Baka kumagat. Sige. Atras. Straight lang. Oo, ganyan lang. Sige. Dahan lang, dahan lang. Mahila pa ganun. Yun nga, Pero malapit ka na, malapit na. strap Wala na lang. or snatch block. Sakit mo dito ah. Maluwag, maluwag, maluwag. Maluwag, maluwag. Dahan. Asya, Asya! Oh, magkagagal ka! Asya! Hey. Sige lang. Dito, dito, dito. Dito. Slow ka lang. Slowly. Slow. Oo. Slow ka lang ah. Hindi. Right. Sige. Sila. Sige. Sige. Say right sagad. Sige, right sa gam. Yeah, straight lang. Right ng konti. Straight. Right ng konti. Right. Same lang. Save sa kanya. Oh. Ganun lang. Sige, baba mo lang. Huwag mong galawin yung steering. Sige, ganyan lang. Steady lang. Left ng konti. Yan. Steady lang. Steady. Steady. Left konti. Yeah, good. Left pa. Left. Okay, good. Nice. Left mo ng konti. Huwag mo lang kukontrahin. Sige lang. Let go mo lang kung ano. Pupunta siya doon eh. Dito, top side. Wala pupunta siya doon. Sige lang. Huwag mo lang kontrahin. Left mo. Pupunta sa right. Left. Slow. Drop na ba? Drop na. Slow. Yeah, it's right. Left. Huwag kang magra-right. Left mo yung gulong mo. Sige lang. Slide na. Slow. Okay, good. Clear na. Slow ka lang.